«Рябинушка» Силапычас. Народный фольклорный ансамбль «Марча», деревня Большие Сыны. Творческий коллектив Нынекского дома культуры. Мужской ансамбль «Айкаюшки». Вокальный ансамбль «Тыныкай». Детской школы искусств села Большая Уча. Работникам МПУ «Централизованная клубная система». Работникам Дома культуры. А также благодарим всех спонсоров мероприятия. В особенности Петра Алексеевича Фролова, директора общества с ограниченной ответственностью «Холм», за предоставленную площадку для проведения Гербера, и общества с ограниченной ответственностью «Терранова» за сваренную кашу. Ведущие церемонии Наталья Буранова, Сергей Наговицын. Давайте. Спорт пӧрми сцена вылэ но потыны ум быгатӥ, эшшо чапак ке на, мылкыдмы мед капчи луоз. Тодэ валъёсты, кудъёсыз вормылӥзы Россилэн трос пӧртэм адӟытонъёсаз но вожвылъяськонъёсаз. Нош ӝытазе 7 часысен уйшорозь ужалоз шунтэктон азбар. Вань мылкыд карисьёс егит кырӟанъёсъя быгатозы пыдъёссы жадётозь позыръяськыны но шулдыръяськыны. Кинлэн потэ муниципал кылдытэтъёсысь главаослэсь кыронъя вожвылъяськонзэс адӟемез, ӧтиськом. Откуда? Свердловска. Екатеринбург. А? От Якшур-Бодьинского района. Какого? Якшур-Бодьинского. Всё понятно. А, спасибо. Привет, Свердловская область. Всё, понял. Мы вас тоже. Уже вообще любим уже. Ну, Анатолий, не мог раньше встать, потом пофоткать меня. Георгий, Георгий, Георгий! Ай, фото. Так, так, так. О! Я же видео вас снимаю. Снимай. Оно снимается, всё. Снимай. Привет от Свердловска! Вот жена увидит, вот получишь, ну, потом. Свердловск! А мон, а мон, вот и уткинас, Одну. И так далее, и так далее, вот я. Дальше. Тани татын финалэ лыктэмын Шудек гуртысь, Шудек тоже, значит, тоже тапалась лыктэм адямиос. Ну, точно, что мон, милям гуртмы Можга, Можгаысь лыктэмын, милям гуртамы куинь направление. Можга, Алнаш, ещё, значит, Я не видно и не слышно. Со мною рядом нет, а тебя не видно и не слышно, а тебя со мною рядом нет. Как идёт широкая линия. Свердловская область, Ивановский район. Короче. Я хотела перед тобою заглянуть в милые глаза. Я хотела увидеться с тобою, заглянуть в соседние глаза. Всё, хватит. Так, это у нас что такое, батыр-то у нас ярский, да? Это мы вырастили. Всё.